No musi kigenekerezo ya 18 ukwezi kwa gatatu 2025 ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwipfuje kubakoranya ngo bamenyeshe umugambi buriko burategura ujanye n'imibereho myiza y'abakozi. Mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi twariyumviriye umugambi kugira tugerageze dutere agacumu kumwe mu guteza imbere imibereho y'abakozi. Ubwa mbere duhereye ku bakozi turongoye aha mu bushikiranganji, ariko tukaja dutera twerekeza ubundi bushikiranganji kuko bose n'abakozi ba leta. Rero twarasanze ingorane nyamukuru umukozi agira mu kazi ari ukubura uburaro, kuko umukozi leta imwiteze ko uwo mwimbu kugira uronke bisabwa ko imibereho yiwe iba yifashe neza. Rero duhamagarirwa guterera gushamwa inguvu kugira imibereho ingene umukozi abayeho bishemere kurusha. Twaciye twimbira umugambi wo gufasha abo bakozi bashobore kuronka inzu babamwo bari ku kazi. Ikindi kibazo twabonye ni kibazo c'abantu bagiye mu zabukuru. Abantu bagiye mu karuhuko k'izabukuru barahura n'ibibazo byinshi, tukibaza tuti rero umukoresha arafise uruhara mu gutegura ubuzima uwo mukozi agiye mu karuhuko k'izabukuru yobamwo kugira umere neza kurusha. Nivyo twimbiye umugambi twabonye ko bishobora guteza imbere umusaruro, kuko umukozi azoca akora mu gihe yoba afise aho aca akora ata ntambamyi nyinshi afise mu buzima, gutyo agashobora kwitaho ibikorwa ajejwe. Twariyumbiye rero ko twobigenza, dusanga dukeneye aho twokubaka ikigwati kinini kirimwo amazu n'ibindi bintu abantu baba hamwe bakenera. Kenshi murabizi twaciye twiyumvira iruhande y'ayo mazu ko twokubaka ishuri ry'akarorero, tukubaka ihoteli ndetse n'ivuriro rinini. Muri uyu mugambi wa mbere twokwita pilote uzoca wugurura iyindi migambi izokorerwa mu bundi bushikiranganji. Turategekanya kubaka inzu kubaka imiryango y'abakozi ishika 400 ahi Bujumbura n'imiryango 200 mu ntara hagati mu gihugu. Kugira tubikore neza twasanze twobashira mu koperative. Rero abakozi bahurike muri mushikiranganji baciye baja mu koperative yitwa Village Berikivi. Iyo koperative iramaze kujaho, irafise amategeko yigenga, irafise n'inzego zirongoye. Iyo koperative yaciye yugurura ikonte abakozi babikamwe amahera. Ni konte yugaye, konte bloqué, ari konte izobafasha kuronka ingurane kugira barangure iyo migambi. Twaravuganye ni banke BHB kandi yaremeye gutanga ingurane zizoba zikenewe muri uwo mugambi. Iruhande yaho twaronse abashigikira uwo mugambi. Turamaze kuronka umugwizatunga w'umurundi yemeye kudutiza gushira kuri iyo konte yugaye imiliyaridi 3 kugira banke ishobore kuduha ingurane byoroshe. Ubu ariko arashirako kandi ageze ku rugero rushimishije. Tugatekanya yuko mu minsi ya vuba ubushikiranganji mu byo bujejwe hari mu buraro bumaze kudushikiriza bwegu ikibanza bwatwemereye, ibikorwa nyezina bizoca bitangura. Rero mu irango ryo mu mugambi mwavyumvise ko ari umugambi umwe urimo ibice bibiri. Igice kimwe n'amazu abakozi bazobamwo, ikindi gice n'amazu rusangi, ni inyubako rusangi
zizofasha abakozi bamaze kuja mu zabukuru. Igice ca mbere cerekeye amazu y'abakozi azokubakwa ku ngurane ibanki yemeye gutanga mugabo iyatanze ku mukozi umwe. Igice ca kabiri c'inyubako rusangi banki yaremeye gutanga ingurane izobihaye iyo koperative kugira ejo ziheze kubakwa zize zifashe gutunga abo banyene koperative. Ivyo twavyiyumviye nkuko nabivuze kugira dutore ibibazo bibiri nyamukuru. Ikibazo ca mbere nico kugwiza umwimbu ku kazi, kuko umukozi akoze amerewe neza aca akora neza. Yindi nyishu uyu mugambi uzozana nuko nyene umukozi azoba afise ahaba, akaba azi neza yuko niyaramuka agiye mu zabukuru atazosubira kuja gupanga, azoba afise inzu yiwe. Hiyongerako ca gatatu ni cuko aba afise umwizero w'ingene akaruhuko k'izabukuru kiwe kazogenda. Aho inyuma murabona ingene uwo mugambi ucafye, turiko turawukora kandi ugeze kure. Murakoze.